Maoaasta 2025 ennustus selgeltnägija Merli Mirk silmade läbi. Astroloogiliselt tuleb maoaasta 29. jaanuar 2025. aastal. Aga minu pildis on ta juba novembri lõpust kohal. Ehk draakon on oma väe ja jõu üle andnud mao energiale. Madu on siis valge puhtuse ja süütuse aasta, sellise Swarovski sädelusega. Kivimitest kõige lähedasem sellele, mida mina oma pildis näen, on aura hualiit ja mõni kutsub seda ka magnesiidiks. Madu on väga sihikindel ja kõigutamatu, aga ta ei ole jäärapäine. Ta on nagu kuninglik poamadu, kes austab teisi ja tahab ka, et teda austatakse. Hästi aus enda ja teiste suhtes. Kui sina ei torgi kedagi, siis tema ei torgi sind ka. Madu soovib sisemise rahu hoidmist ja võrdsust. Kõik on õige, sinu õige on sinu õige ja minu õige on minu õige. Ta ei vaata tagasi. Paneb pikaajalised sihid ja hoiab neid sihte. Ei kaota ennast maailma. Aitab seda teha ka inimestel. Inimestel on lihtne öelda ei, kui sise tunneb, et see valik on ebamugav ja ei vii sind ennast edasi. On kerge öelda ei ja nii on lihtsam voolata elus edasi. Mao energia aitab kaasa individuaalse arengu kasvule ja kõikide inimeste teadlikuks saamisele. Madu on loomult aeglane voolaja, paindlik ja arutlev, nagu lihtsalt selgroog. Ta muutub äkiliseks siis, kui tegu on ohuga ja inimesed on järgmine aasta samasugused. On rahulikumad, mõistvamad, empaatilisemad, aga kui on sisetunne, et keegi on ohtlik, siis lükkab inimene kergelt selle ohtliku inimese eemale. Ei satu nii palju paanikasse. Ehk tegutseb, et ennast hoida harmoonias. Kaitseb iseennast, mitte ei ründa teisi. Ja tegutseb inimene just läbimõeldult. Sellega suurendab kogu universumi harmooniat, kui kõik inimesed on endaga paremas kohas ja endaga rahulepingu sõlminud. Harmoonia on nagu algallika energia ehk kvantenergia, kuhu peale tuleb siis vaimne energia ehk eluline muster. Ja kvantenergia kolmnurgad on need, mis tekivad elulille ristumiskohtades. Otsuste tegemine on lihtsam, sest sisetunne on tugevam, mis on sinu jaoks ja mis mitte. Osatakse hoida enda sisemist teadlikkust endast ja hoida enda sisemist rahutasakaalus. Madu on tundlik kogu nahaga. Inimestel võib esineda rohkem nahahaigusi ja tundlikkust just kõigele välisele. Siin aitab väga kiiresti lihtsalt vesi, puhas vesi. Ja nahahaiguste puhul soovitan mina kasetõrvaseepi. Teha õhuvõnne. See aitab viia meid kõiki nii füüsiliselt kui ka vaimselt tugevasse kohta. Ehk me teame, kes me oleme, miks me oleme ja mida me siin teeme. Alateadlikult nii tugevalt, et tavateadvus enam ei saa segada ja mõtetega ei saa enam ennast manipuleerida. On alateadvuse ärkamise ehk valgustumise aasta. Madu aitab paljudel teha kvanthüppe ehk saavutada enda isiklik tugev tasand, ehk olla enda algallika energiaga kontaktis 24/7 ja enda elulile südamikku hoida ja suurendada, ehk hoida enda kundaliinit, suuraju
väikeaju ja seljaaju ehk sinu 3 tugevat aju, mis teevad ühes rütmis kõik koos harmooniliselt tööd. Maoaasta on ka aklimatiseerumise aasta, universumi ühe väga tugeva uue energiaga, mis maa peale saabub. Suures osas on see Pluuto energia mõjutus. See on ettevalmistusaasta, et hobune saaks tulla kündma uut vaimset põldu, sest kõik liigume me füüsilisest ajastust vaimsesse ajastusse. Sellepärast ka selle aasta ennustus on tugevalt sinu vaimset sind aitav ja toetav. Nii nagu uuel mündil on kirjas. Kui me ei saa suureks rahvaarvult, siis saame suureks vaimult. Mina usun sellesse, sest Eesti on maaema käbinääre ehk hommikuse energia löögiandja. Ideed ja uued algused saavad Eestist. Kui enne oli, et füüsiliselt pea valutas ja siis oli paha tuju, siis nüüd saab olema kõik vastupidi. Kui sul on paha tuju, siis sellest hakkab su pea valutama. Nii et tuleb hoida enda emotsioonid rahus. Me saame ennast ja enda tervist, nii vaimset kui füüsilist, hoida läbi selle, et armastame ennast ja teisi ilma igasuguse valehäbita ja ilma võrdluseta. Maoaasta suurelt osalt sellele ka kaasa aitab. Sest madu on kui ring. Üks ring elulillest. Aastanumber on 9, see tähendab kõige lõpetatust, et saaks tulla täiesti uus, uued mustrid ja uued mõttemustrid. Kui meie enda elus tühistub iga 10 tagant valumälu ja iga 100 aasta tagant kustutub maaema valumälu, siis universumi valumälu kustutub iga 1000 aasta tagant. Ja just selles hetkes me olemegi. Kogu universumi valumälu kustutub. 25. jaanuaril, kui kõik planeedid joonduvad ühte ritta, joonduvad ka meie sees, meie tšakrad kõik ühte ritta. Ehk meie selgroog on ühes võnkesageduses. Suuraju, väikeaju ja seljaaju on ühtses rütmis. Sealt saab alguse meie kroontšakra ja kui see on avatud, siis oled ise valmis edasi minema. Kuldenergiat kandvad inimesed ei karda elada ja ei karda midagi, millega neid hirmutatakse, vaid teavad kindlasti, kuhu liiguvad, kes nad on ja mida nad elult ootavad. Nii ka maoaasta energia läheb mõnusas ühtlases tempos. Meil endil on ka erikihid energias, nagu ringid, mis ühtivad filigraanse täpsusega ja korrapärasusega. Kiht kihiti meie ümber ja sees olevad energiakihid sulanduvad üheks sageduseks. Täpselt sedasama teeb ka maaema ja universum. Iga kiht saab uue võnkesageduse ja see on hea. Kogu aasta ennustus ongi vaimne toetus kõigile. Minu pildis siis, mis iga kuu esile toob, millele vaimselt tähelepanu pöörata ja mis vabalt ja kergelt lahti lasta, on vanade mustrite lagunemine ja uute suurenemine. Jaanuar. Jaanuari märksõna on viimased ego rapsimised ja klammerdumised. Ego on kui võti, mida sa vajad vaid kas luku lahtikeeramiseks või auto käivitamiseks. See aitab sul tegutsemise energia kokku võtta ja tegutseda. See kuu viib sind eheda endani. Lahtilaskmine vanast piiravast kollektiivteadvuse mustrist.
raskem periood eakamatele inimestele ja inimestele, kellel on mingid foobiad, näiteks nagu sotsiaalfoobia, sest nad hoiavad vanast kinni ja saavad ise haiget, ei julge usaldada enda elu. See kuu aitab vaikselt näha suuri pilte ja kõik ei ole nii, nagu inimmõistus arvab. Ja inimeste peades võib tekkida palju segadust sellega seoses. On illusioon ja ebareaalsus. Tunne ja mõte ei lähe kokku ja siis tehaksegi kiireid otsuseid, mis ei vii heasse kohta. Osad inimesed annavad alla. Osad inimesed otsivad meeleheitlikult kedagi, kelle külge klammerduda, sest ei suuda ise otsustada. Ja siis ka vastutust võtta enda elu eest. See aitab tekitada tegelikult ruumi iseendale, kui me laseme vanast lahti. Oleme liiga palju ennast jaganud teistele ehk teistele öeldud jah, on iseendale öeldud ei. Minu soovitus jaanuarikuuks: kasutada toetuslauset. Lasen enda ego armastusega vabaks. Just enda peast. Ei püüa otsida vabandusi, miks mitte teha seda või teist valikut, vaid otsida ainult lahendusi, miks seda valikut teha. Ei ole probleeme, on vaid lahendused. Õpetada ennast tühistama kohe need mõtted, mis viivad vanasse mustrisse tagasi või mis püüavad sinu energiat vanas piiratuses kinni hoida. Õpeta ennast kohanduma kiiresti uue olukorraga ilma hirmu vahele segamata. Veebruar. Veebruarikuu märksõnad on vaimne küllus, uus algus, tühjus, neutraalsus. Veebruar on kuu, kus paljud on segaduses, miks on läinud just nii, nagu on läinud. Igatsevad taga midagi vana, mida enam kunagi ei tule. Panevad ennast peas paigale, heietavad vana. Aga läbi selle hakkavad tegema rohkem eneseanalüüsi. Teiste tehtud analüüsi aeg on otsas, kes on süüdi, vaid julgetakse endale otsa vaadata ja ka vabandusi paluda nii teistelt kui endalt. Enesele andestuse kuu ja see tekitab energias tühjuse ehk neutraalsuse. Ja see on väga vajalik, et tekiks meile endale ruumi enda ümber ja enda sees. Siiani on sajandeid toetutud teistele, riigile, emadele, isadele, vanavanematele, kaaslastele. Aga tühjus on hea aeg endale toetuma hakata. Kõik, mis teed endale, kõik, mis otsustad südamega, tuleb sinu ellu. Ja universumi külgetõmbeseadus hakkab loksuma oma õigesse rütmi. Ehk saavutab puutumatuse. Nii tugeva sisemise tasakaalu, et teda on raske nii-öelda endast välja viia. Tekivad tugevad, korrapärased mustrid. Logitakse kergelt lahti mittevajalikust. Väga hea kuu puhkuseks ja endaga olemiseks. Kui on veel mingeid vanu suhteid või mis vajaksid lõpetatust, siis tee seda ja kohe. Ära enam venita neid suhteid, kus teine on su küljes kui ankur. Minu soovitus veebruarikuuks: mitte üle organiseerida ennast sellel kuul, võtta rahulikumalt, analüüsi vaid ennast, mitte teisi. Kuula Ho'oponoponot. Andesta endale, täna ennast. Kasuta toetuslauset, luban endal olla. Mul on õigus oma elule, arvamusele ja otsustele. Ülereageerimise süütenöör läheb pikemaks. Ja kui sa teed endale ruumi, suureneb ka sinu armastuse ruum iseenda hüvanguks. Oled rahulikum ja siis on ka sinu lähedased rahulikumas mustris.
Märtsikuu. Märtsi märksõnad on selgelt tajumise suurenemine, taipamiste tulemine. Kui oskad näha ja tunda suurt pilti, siis väikesed pildid lähevad ise paika ja sa ei muretse elu pärast nii palju. Saad aru, et kõik on üks ja kõik on õige. Kui taipad midagi enda elust, ei ole tähtis, kas suurt või väikest, siis hoia seda taipamist heas. Suhtu nendesse uutesse arusaamadesse heaga. Ehk ära hakka otsima vigu, traumat, valet, vaid püüa kogu kehaga tunnetada, et see on õige ja edasiviiv. Isegi kui see hetk tundub ärevust tekitav. Püüa vahet teha ärevusel ja elevusel. Elevus on sind ennast edasi viiv, ärevus paigale panev ja tagasi viiv. Hea elevus tõstab armumise energiat endasse ja maailma. See kustutab hirmu tuleviku ees. Tugevda oma sisemist taju ehk telepaatiat. Sellest saab uus energia, mida kõik hakkavad kasutama, ehk selgeltnägijate ajastu, naisväe ajastu, telepaatia ajastu, gnoosis ehk jumalik tunnetus. Kui oled endaga kooskõlas, siis saad ka enda elurajal olla kergelt paigal. Püüa märtsikuus ennast selgelt näha. Minu soovitus märtsikuuks: kasuta toetuslauseid. Minu kõrgem mina, palun suhtle minu hingeenergiaga. Ehk sa tood ennast enda sisse ja usaldad ennast. Võid kasutada ka veel toetuslauset: olen taevaste vägede poolt hoitud. Kohalolu saad tekitada lausega olen armastuses. Külasta väekaid kohtasi ja tugevda enda sisemist taju ja telepaatiat. Aprill. Aprill märksõnad on andestamine kõiksusele, endaga rahulepingu tegemise aeg, enda sügavasse sisemusse vaatamise aeg. Andestamine universumi energiale, et oled vana kramplikult kinni hoidnud. Me ei saa muuta 3 tähtsat asja: teise inimese elu, ilma ja enda minevikku. Nendele asjadele enda tähelepanu andmine on enda energia raiskamine. Püüa harjutada keskendumist ja kohalolu. See aitab sul muutunud maailmaga hakkama saada. Siis sa ei kaota enda kriitilist mõtlemist. See aitab sul inimese kehas hakkama saada. Ei kaota ka end maailma ära. Andesta ja täna, liigu edasi. Tänu ja palve saavad üheks. Kui oskad paluda, siis oskad ka tänada. Kui oskad tänada, siis oskad ka paluda. Kui oskad anda, oskad ka vastu võtta. Palumine ehk palve on nagu taotlus. Ja taotlustest koosneb kogu su enda elu. Ehk teed otsuse ja saad kogemuse. Aprillikuus soovitan teha kindlaid täpseid otsuseid, enda sisemisi otsuseid, siis ka energia voolab ja saab tulla tegutsemine. Minu soovitus on taas: kasuta Ho'oponoponot. Mul on kahju, anna mulle andeks, ma tänan sind, ma armastan sind. Ja täpselt samamoodi nagu märtsis enda suhtes ka. Ma tänan ennast, ma armastan ennast. Kasuta toetuslauseid. Minu sisemine rahukanal on armastuses hoitud. Minu keha ja hing on harmoonias. Armastan ennast õnnelikuks. Maikuu. Maikuu märksõna on enda keha eest hoolitsemine, vesi ja kõik veega puhastused ja rituaalid. Nii keha kui hinge puhastavad vanast valust täielikult. Maikuus tuleb tähelepanu pöörata sellele, et keha on kui tervik.
Ära suuna tähelepanu mujale, kui vaid kogu kehale kui tervikule. Kõik energia liigub megakiiresti, väga-väga kiiresti. Telepaatia enda tervendamine nii füüsiliselt kui vaimselt on võimalik. Oht on veidi hulluks minna, kui mõtled üle või paanitsed üle. Võib esineda mustusega seotud haigusi. Kõik sügelused aktiveeruvad. See tähendab seda, et kroonchakra puhastub halbadest mõtetest. Tänu ja palve lähevad veel rohkem täiesti üheks. Igatsus ja unistus saavad üheks. Sul on võimalus unistada ennast minevikku ja igatseda tulevikku. Maikuu läheb väga kiiresti, nii et ole endaga rahus. Ära kiirusta ennast tagant. Minu soovitus maikuuks. Kõik veega seotud rituaalid. Kõige tähtsam on hoida enda kroonchakra lahti veega. Lihtsalt pealõgele vett panna ja lasta ära kuivada või mett. Käia hommikusel kastesel murul. Juua palju vett, allikavett ja kehale anda karget vett, vihmavesi. Vaimses mõttes, kui kinni jooksete, siis kohe kujustada ennast kas kose alla või vee põhja, vaadelda maailma vee alt ja vanad asjad saata veega minema. Juunikuu. Juunikuu märksõnad on mängulisus, olla kerguses ja selguses. Hoida enda fookus selguses ja kerguses, mitte hoida pinget õhus, vaid kas või enda jaoks asjad lahti seletada ja ennast analüüsida. Puhastub loovus ja vaimne kirg. Ja isegi mitte ei puhastu, vaid pigem täiustub, suureneb. Kuldenergia suures osas inimestel liigub intensiivselt päikesepõimikust ülesse südame tasandile ja muutub automaatseks. Ei pea enam tegema hingamisi või puhastama midagi, vaid ta lihtsalt automaatselt juba ise töötab. See võib kaasa tuua magusaisusid ja inimesed võivad olla lapsemeelsemad, mis on igati hea. See aitab kaasa kibestunud energiajäägid täielikult vabastada. Minu soovitus juunikuuks: mängida mänge, kiikuda, kasutada toetuslauset, usaldan enda sisemist last, mõistan ennast selgelt ja tunnen ennast kergelt. Teha uusi asju, mida varem ei ole teinud, kasutada ja kasvatada enda spontaansust, vaimset kirge, naerda enda ja maailma üle, näha head ja õpetada ennast head nägema. Suhtu endasse kui heasse sõbrasse, mitte kui vihavaenlasesse. Juulikuu. Juulikuu märksõna on toetajad. Väga paljud valgustuvad. Kuu, kus paljud on hajevilja laiali, ollakse kas emotsioonitud või vaimselt pinges, sest kui energia keerab kokku südame tasandile ja toob kõik tšakrad ühtsesse rütmi, siis keha jaoks on see täiesti uus kogemus. Hoida rahulikkust enda sees ja paluda toetajaid appi ja ka palvetada, käia kirikus ja panna küünal kõiksuse auks, isegi kui sa Jumalat ei usu. Tänuks kõiksuse energiale. Kiriku energia jõuab sujuvalt magnetvõrele, sest see on koht, kus palved jõuavad otsejoones sinna, kuhu on vaja. Kui sa piisavalt rahulikult keskendud, ei tohi olla pinges ja lihtsalt usud sellesse, mida sa soovid enda elu. Ei füüsiliselt ega ka vaimselt ei tohi olla pinges.
vaid kogu aeg endale meelde tuletada, et üks ring on täis saanud ja ma liigun edasi, tuttu uues energias. Su keha saab sellega ideaalselt hakkama, lõdvestu ja veel kord lõdvestu. Juulikuus puhastub valehäbi enda ja maailma pärast. Minu soovitus juulikuuks. Kasuta toetuslauseid. Minu toetajad, palun toetage mind. Kõik toimib minu kõrgemaks hüvanguks parimal viisil siin ja praegu. Olen armastuses. Hoia kogu oma fookus kohalolul. Julge vaadata iseenda elu nii ettepoole kui ka tahapoole. Tunnista endale, et kõik on õige ja kõik on hästi. Magada rohkem kui muidu. Siis saavad uued energiat sulanduda ja minna automaatsele rütmile üle. Augustikuu. Augustikuu märksõnad on õnnistused. Hüppe teinud ehk kvanthüppe teinud hakkavad teisi toetama ja aitama. Need, kes annavad loa ennast aidata. Augustikuus õpitakse andma nii, et ei ole klammerdumist või vastuootust, jagatakse otse südamest mitte midagi vastu ootamata. See aitab puhastada energiast ühepoolsuse, et üks annab, aga vastu ei saa midagi. Armastuse 8 hakkab täisvõimsusel tööle. Kui sind kuulatakse ehk jagatakse, siis ka sina suudad kuulata vahele segamata. Ja tõmbame rohkem enda ellu just neid inimesi, kes haakuvad meie hetke energia tasemega. Peegeldused on meile endale otsa vaatamiseks. Pea meeles, kui sind hüljatakse, eiratakse, jäetakse maha, siis esimese asjana vaata endale otsa. Mida mina tegin? Sellist, et tõukasin teist endast eemale. Et ta eemaldus. Ei ole vaja teist selles süüdistada, vaid ikka ise oled algus enda elule. Augustikuu on kuu, kus tuleb endale otsa vaadata ja ennast ka toetada psühholoogiliselt. Edasi hüppama, edasi minema, otsustama ja tegutsema. Ehk enda mõttemustrit muuta ja tegutseda selle nimel, et olla ise eeskuju endale ja ka teistele. Lapsevanemad peaks sellel kuul õppust võtma oma lastelt, kes ei lase ennast väänata vanasse mustrisse, vaid on ise need, kes on puhtalt ja siiralt ning ei vääna sind kuhugi, vaid lubavad sul olla just see, kes sa sellel hetkel oled. Võtavad sind õnnelikuna, haigena, kurvana, sest saavad enda sees oleva emotsiooniga ise hakkama. On empaatilised, lubavad sul olla ja lubavad samaväärselt endal olla. Kaovad ära augustikuus eelarvamused ja tagamõtted. Minu soovitus, tee heategevust, lihtsalt aita kedagi, kes seda vajab ja ka vastu võtab. Lihtne on raha annetada, aga paremini töötab, kui ise kogu enda olemusega kaasa aitad kellegi elu paremaks tegemisel. Anna ja sulle antakse. September. Septembrikuu märksõnad on imed. Madu nutab, sest on teinud hea töö ja tunneb uhkust enese tehtu üle. September on enese premeerimise aeg. Armsuse suurenemine ja tänutunde suurenemine. Enda isikliku energia koondamine ja hoidmine, uuesti kokkukorjamine ja hoidmine. Emotsioonid võivad kõikuda ja soov kuhugi kuuluda suureneb. Inimestel võivad olla hetkelised nutuhood, mõistmata miks. Soov head jagada ja tänada ennast ja teisi on suurem. Ja see kõik aitab meid ennast hoida heas ja õiges. Inimesed avanevad armsusele.
andmisele ja austusele iseenda vastu. See võib tekitada veidi hirmu enda liigse avatuse ees. Tuleb lihtsalt ennast premeerida ja tänada ning hellitada vaimselt. Tekib väga palju suuremeelseid inimesi, kellel on, need jagavad lahkelt. Septembri soovituseks kasuta taotluslauset. Hingan sisse kuldset energiat kuldse energia sees olles. Armastan ennast õnnelikuks. Olen armastuses. Olen enda elule armastusega avatud. Oktoobrikuu. Oktoobrikuu märksõnad on: kuldlapsed saavad hakata aitama päriselt kõiki teisi enda energiaga, olla majakad, ehk kõikide meie palvetele on vastatud. Kuldlaste energia saab hakata elavdama kogu maailma ja ka universumi energiat. Ehk ennem oli üks tugev mõte, mis hoidis energiat kinni ja ei lasknud avarduda, nagu ATH ülemineku energia, sest ATH-d suudavad hoida ühte tugevat mõtet. Tihti see üks mõte oli seotud mingi klammerdumise või hirmuga. Kuldajastul on mõtteid ja ideid palju ja nad kõik tekitavad mustreid ja need mustrid on harmoonias universumi energiaga. Tuleb lihtsalt hirm vabaks lasta. Ja julgeda mõelda palju mõtteid ja uskuda sellesse, et kõik on võimalik. Tühista valu ja diagnoosid. Võta universumi kui tervikut. Kõik on õige ja kõik on üks ja kõik on vajalik. Meis kõigis on natukene ATH-d, autismi, sõltuvust, isiksuse häirest. Ei tohi sellele kogu oma tähelepanu pöörata, sest looduse areng ja ka inimese areng on loomulik energia muundumine. Teadus on kallutatud paraku halva poole. See tähendab seda, et kui tuleb esile mingi erisus, siis see on kohe halb ehk haigus, diagnoos. Aga tegelikkuses see nii ei ole. Tegelikult loodus käib ees ja on õige. Seda ei saa panna kasti, et see on midagi valesti või pahasti. Ei, see viib kogu universumi energia kooskõlla kõigega. Ehk universumisse tekib ruumi juurde uute sageduste jaoks. Ja kuldlapsed seda teevadki intensiivselt, sest nad on kuulatud ja nende jagamine ka jõuab teisteni päriselt. Minu soovitus septembrikuuks. Kasuta taotluslauset. Kõik toimib minu kõrgemaks hüvanguks parimal viisil siin ja praegu. Kuula teised lõpuni. Lase neil ennast lõpuni väljendada, lõpuni kuulata. Ja mitte segada teise jagamist sulle. Hoia kokku inimestega, kes sind kuulavad avatud südamega. November. Novembrikuu märksõnad on eneseväärtustamine. Tuleb kuulata enda südame häält ja olla harmoonias. Liigu valust alati edasi, ära jää valusse kinni. Nii füüsilisse kui vaimsesse. November on uute ideede ellu kutsumise aeg. Valmistume vaimselt hobuse aastaks. Panna endale palju füüsilisi tegevusi tulevikku, nagu uusaasta lubadus, mis on ka täidetav ja peab olema sinu päris südame soov. Teha isetult iseenda plaane, eeskätt enda soovid ja siis teiste soovid. Eraldad terad sõkaldest. Panna kirja palju soove reaalselt ja siis hakata maha tõmbama neid, mis vajavad pikemat aega ja tuua enda jaoks esile need,
mis ma kohe soovin ja mille tegemiseks on ka jõudu. Ja vaikselt ka juba teostama hakata. Ehk hakata astuma julgelt tegude aastasse ehk tegutsev hobune, kus on saavutatud maoaastal julgus teha ja kogeda, siis nüüd olla valmis tegutsemiseks, enda ja teiste aitamiseks, püüda jääda enda soovidele truuks ja mitte sundida teisi seda tegema. Ehk ära ehita enda elu teiste peale ülesse, vaid ikka vastavalt enda südamesoovile ja julgusele ise asi ära teha. Ja sellele ka toetuda enda tegutsemises, hästi kerge südamega. Minu soovitus novembrikuuks: tõmba hinge ja tee endale iseenda jaoks uus algus. Anna endale tugevad lubadused, mis sa reaalselt ära teed. Mitte see, et ma ei tee seda või seda, vaid just see, ma teen need asjad ära. Hinga ja saa sellisest taotlusest aru. Teha palju hingamisi ja toetada enda aju. Detsembrikuu. Detsembrikuu märksõnad on kuulake, vaikuses olemine ja kuulama õppimine, päriselt kuulama õppimine. Kui tajud ära, et see keskkond, kus oled, ei ole enam sinu jaoks, sest frustreerivat on rohkem kui heaolu. Jutud ei haaku enam sinu südamega või lihtsalt tunned ennast ebamugavalt või kohmetult, siis on lihtsalt aeg edasi liikuda. Olla vaikuses, et enda sisemine sina saaks ka rääkida. Detsembrikuus inimesed hoiavad ennast palju rohkem kui kunagi varem. Ei torma ja mõtlevad asjad läbi, mida ütlevad. Oskavad taotleda ja luua juba oma elu nii, et ise ei tekitaks enda mõtetega endale karmat pahandusi. Öeldakse palju välja häid asju ja tunnustatakse nii ennast kui teisi. Kehad ja hinged on harmoonias. On terve aasta rahunetud ja enda sisemist rahu hoidma õpitud. See on selleks vajalik, et hobune saaks tulla ja jagada vaid rõõmu, õnne ja armastust ning hoida seda selgelt, kergelt ja õnnistuses. Hobune on minu pildis veidi nagu üks helesiniselt sädelev ükssarvik, kes on rõõmus ja vahetu. Minu soovitus detsembrikuuks: tee endale vaikuse päevi, hinga tihti sügavalt, joo allika vett ja suurenda enda teadlikkust enda elust. Mitte tagurpidi, vaid edaspidi. Ehk püüa vaadata ja tunda tulevikku. Kui ikka kardad enda elu, siis peaksid midagi tugevamat tegema ja tegutsema, et ei kardaks tulevikku ega enda elu. Kasuta taotluslauseid. Julgen elada enda elu, usaldan enda elu, usun endasse ja usaldan ennast. Mina tänan südamest selle ennustuse kuulamise eest. Tänan kogu südamest minu armastuse sees olemise eest. Ilusat maoaastat kõigile!